Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев Муркаш тӑрӑхӗнче пулчӗ. Вӑл Александр Невский ячӗллӗ арҫынсен мӑнастирӗнче Шупашкар тата Чӑваш Ен митрополичӗпе Варнавӑпа тӗл пулчӗ. Республика ертӳҫи ӑна чӑн малтан ҫуралнӑ кунӗпе саламларӗ. Ҫынсене ӑс-хакӑл тӗнчине упрама вӗрентсе пынӑшӑн, тӗн йӗркине ҫирӗп тытма витӗм кӳнӗшӗн тав турӗ. Тӑван регионшӑн сахал мар пысӑк ӗҫ тунине, Чӑваш Енре чиркӳсем ҫӗкленсе вӑй илессинче пысӑк тӳпе хывнине палӑртрӗ вӑл. Халӑхра тӑнӑҫлӑха упраса хӑварассишӗн пархатарлӑ ӗҫсем йӗркелетӗр. Чыс та мухтав сире, таса чунпа пурӑнма вӗрентекенӗмӗр. Халӑхшӑн тӑрӑшнӑшӑн, православи чиркӗвне пулӑшса пынӑшӑн тав. Малашне те влаҫпа чиркӳ ӗҫлӗ ҫыхӑнура пуласса шанатӑп тесе Олег Алексеевич Варнавӑна парне пачӗ. Республика ертӳҫи паян тӗнчере усал амак алхаснӑ тапхӑрта чиркӳпе ҫыхӑннӑ пысӑк уявсене килте ирттерме ирӗк панӑшӑн, тӗрӗс йышӑну тунӑшӑн Шупашкар тата Чӑваш Ен митрополитне тепӗр хут тав сӑмахӗ каларӗ.